Ég stend hér ein mannvera. Hér stend ég ein, hér stöndum við tvær. Við stöndum hér tvær mannverur, tvær fígúrur, persónur, systur, bræður, vinir, vinkonur, þú og ég og þú, þú og þú, ég og ég. Hér stöndum við þrjár, fjórar mannverur, hér stöndum við ég. Ég heyrði hvísl og hróp og köll frammi uppi í næsta herbergi, heyrði nöldrað og líka grátið. Kristján, þú ert fundin, Anna Jóna fundin, Mummi fundin. Svo hljóðnaði allt. Ég fylltist óljósri spennu, þorði varla að anda, bærði ekki á mér í fataskápnum. Ég heyrði hjartað slá í brjósti mér, annars var hljótt. Það leið eilífð á hleri uns ég skildi grínið, allir farnir út að leika. Ég alltaf sóló í einhverjum skáp, ég alltaf sóló undir þykkum skráp. Nú liðin eilífð margra ára. Aftur legg ég við hlustir, heyri nöfn skólasystkina kölluð upp, heyri nöfn vina, samstarfsfólks og ættingja kölluð upp. Svo hljóðnar allt, aftur þessi óljósa spenna og enn slær hjartað í brjósti mér. Mamma greinir að nýju frá brunanum, hún rankaði við sér í alelda herbergi og hugsaði út og hljóp, út, hljóp. Það eina sem hún fékk með sér, gat fengið með sér, var útvarpstæki, telefunken. En hvar var ég, spyr drengurinn hennar. Þá tekst henni að fela endurminninguna í brosi. Þú varst ekki fæddur, þetta var fyrir þína tíð. Hún kemur eftir mér inn í logana, hún kemur eftir mér inn í logana. Ég vakna einn, spyrjandi einn. Innst í huga mér, handan orða og gerða á ég leyndarmál sem enginn má vita. Þó vildi ég að einhver innti mig eftir því. Ég var viðstaddur þegar söngur ómaði í gripahúsinu, þegar hirðarnir reiddu fram lamb og vitringar krupu við blessaða jötuna. Þeir krupu ekki nýfæddu barni heldur gamalli tálvon frelsara heims. En trúið mér, ég var viðstaddur líka, drengurinn lifandi fæddur. Enginn hefur fæðst til að bera synd, það draumsjón ykkar misvitra fólk. Aldrei, aldrei skal ég veita neinum fyrirgefningu, hana á hver við sig. En eigi ég að boða fögnuð hann þessi, það kemur ekkert Guðsríki, það kemur ekkert Guðsríki. Og von bjartari daga, verði þörfin fyrir Guði sigruð og börnin sem fæðast og gráta, frelsarar heimsins. Vítans leðurblökurnar, segir röddin í útvarpinu, segir mannsröddin í útvarpinu. Látið okkur í friði,
segja leðurblökurnar. Látið okkur í friði, segja fuglarnir. Látið okkur í friði, segja aparnir. Segja svínin, segja dýrin öll, segja trén, segja skógarnir. Segir náttúran öll, látið okkur í friði, heimsku menn. Hér stöndum við 3, 4 mannverur, hér stöndum við ég. Við teygjum upp hálsinn, teygjum upp höfuð, teygjum okkur upp í birtuna, ljósið. Við viljum vera með, við viljum sjást, viljum komast inn í ramman. Teygjum okkur inn í ramman, horfum út fyrir ramman, hvað fyrir utan, hvað fyrir innan. Hvort stöndum við fyrir innan eða utan. Mér heyrðist hálfvegis klappað uppi við þakbrún þegar ég gekk yfir planið til sjúkraþjálfarans. Eitt augnablik sá ég dúfur flögra í hóp og hverfa. Einu sinni var ég alltaf dúfa, einu sinni flaug ég alltaf í hóp. Ég man ekki nákvæmlega hvað gerðist svo. Ég veit bara að núna ég á leið til sjúkraþjálfarans með stífan olnboga eftir líf og starf við eitthvað annað. Hvalur blés framundan þegar ég ók austur Miklubraut eftir vinnu á föstudegi. Hann maraði í yfirborði götunnar en bílarnir tóku fram úr án mikilla vandræða. Á móts við innstu húsin stakk hann sér loks í djúpið og sporðurinn reis yfir malbikið. Ég hef aldrei séð neinn sem vinnur á skrifstofunni yfir daginn. Ég þríf bara á kvöldin, heima yrki ég ljóð og plokka gítarinn. Á hæðinu minni einn öðruvísi. Ég skoða oft dótið hjá honum. Hann teiknar krúsidúllur á minnismiðana. Ég þríf alltaf vel í kringum borðið hans. Í gær fann ég bók undir borðinu, 20 ljóð ást. Ég lagði hana við símann. Ég var andvaka í alla nótt. Í kvöld ákvað ég að festa minnismiða á tölvuskjáinn hans, skógarhöggsmaðurinn vakni. Á morgun ætla ég að standa fyrir utan þegar þau fara heim og reyna að sjá hann. Við pissuskál á listasafni Reykjavíkur stóð gaur sem var að kíkja yfir í mína. Allt hljómaði vel í skálinni hjá honum. Helvíti ertu með góða bunu, datt mér í hug að segja. Svo datt mér í hug að tala þvagteppuna eða vörtuna sem ég fékk á vininn miðjan. Manni dettur svo margt í hug þegar einhver kíkir yfir í skálina til manns. En þá var hann allt í einu búinn, renndi upp og fór. Eftir stóð ég einn við mína pissuskál og gat ekki tæmt mig. Ég sést ekki í spegli, sést ekki. Þetta ástand háir mér ekki neitt, en af tillitssemi við aðra mæti ég snemma og fer seint, svo enginn verði mér samferða í lyftunni. En núna stendur ung kona við hlið mér, hún þrengdi sér inn þegar rennihurðirnar voru að skella saman. Ég fylgist með henni í speglinum, bíð þess að hún líti upp.
Horfi í spegilinn og síðan á mig. Það gerist ekki neitt. Kannski leit hún upp hans að ég tæki eftir. Kannski lætur hún sem ekkert sé. Hún veit ekki hvað gerist næst. Ég veit ekki hvað gerist næst. Rödd í fjarskanum spyr, hvaða fólk er þetta? Þú kannast við höfuð konu, höfuð karls kannast við höfuð beggja. Kannast við mannveru sem gæti verið kona, gæti verið karl, kona, konukarl, mannvera. Þú sérð mannveru sem horfir upp með undrunar svip. Þú heyrir undrunar óp. Hvað undrar mannveruna? Hið undarlega undur að vera til. Hvað er ég að gera hér? Hver er ég og hvað er ég að vilja hér? Ef ég maka eigin saur á vegginn, ef ég klæmist og hrópa blótsyrði frá morgni til kvölds, ef sá dagur kemur ástin mín, þá ferðu eflaust að hugsa, þetta er ekki hann, ég. Þetta er ekki hann sem ég þekki. Ef sá dagur kemur að ég verð ekki hann sem þú þekkir, verð ég þá ekki lengur ég. Hver verð ég þá? Verð ég bara einhver sem líkist mér og makar saur á vegginn, einhver skrokkur sem klæmist og blótar, einhver annar ég sem klæmist og blótar. Hver er ég þá núna? Ég er sá sem gælir við eyrnasnepil í kvöld, við tungubroddi, sem eitthvert annað kvöld og fyrr en okkur grunar verður fæða ótal orma. Ég get varla sagt þetta upphátt. Ég góni á vegginn umskiptingur eftir slys eða langa ævi. Ég stend hér ein mannvera, hér stend ég ein. Ég er mannveran í himingeimnum, mannveran í lífrauðanum, mannveran í rauðblússandi vitundinni hvítbláanum. Ég er mannvera í blávitund, gulvitund. Gulblá er mín vitund og blágul er hún mín hvíta blávitund, mín bláa gulvitund. Allt er það ég, alltaf er það ég, blá myrkrið lífrauða, rauða myrkrið og hvít bláin, ylfrandi roðin, hvískrandi bláminn, það er ég. Vélin lenti fyrir 10 mínútum. Fólk hraðar sér inn í flugstöðina, það kaupir súkkulaði og vín í fríhöfninni, bíður við færibandið, fer í gegnum græna hliðið. Fyrir utan bíð ég. Karl í svörtum frakka með handfarangur, miðaldra kona með 3 rauðar ferðatöskur, hjón með tvíburakerru, með koffort, með reiðhjól, með hálfa búslóðina. Ég bíð þín. Vélin lenti fyrir hálftíma, vélin lenti fyrir klukkutíma, síðasti farþeginn kominn út. Alltaf skal ég bíða þín. Vélin lenti fyrir sólarhring, fyrir 2 dögum, fyrir viku, mánuði, ári.
Sækona festist á öngli hjá manni sem var að veiðum skammt undan landi við Stykkishólm. Öngullinn hafði krækst undir beltið hennar og maðurinn dró hann borð án þess að hún geti nokkuð aðgert. Þennan dag var hæglætisveður við Breiðafjörð. Sækonan bað manninn að hleypa sér aftur í sjóinn en hann var tregur til og því tregari sem hann horfði lengur á konuna. Þá bauðst hún til þess að þýðast manninn ef hann skilaði henni aftur eftir 3 vetur. Maðurinn féllst að lokum á þessa skilmála og eftir samvistir í umsaminn tíma sleppti hann sækonunni á sömu miðum. En barnið þeirra hélt hann eftir. Sagan er að líkindum frá manninum komin, enginn þekkir frásögn konunnar. Við afkomendurnir staðfestum tilvist hennar, æðar okkar streymir blóð hennar, streymir löngun eftir sjónum, streymir löngun til að komast heim. Í dag er ég fjall. Í gær var ég hús en í dag er ég fjall. Ég er fjall meðal fjalla í málverki sem hangir á vegg, í málverki sem hangir á vegg. Ég er bakgrunnurinn í forgrunninum, ég er myndin á veggnum. Ég er myndin fyrir aftan þig á myndinni. Ég er ég í dag og verð ég á morgun. Ég er alltaf ég er aldrei ég. Ég er fjall, ég er ekki fjall. Niður með húsinu gengur vonin blíð, gengur fegursta kona í heimi, móðirin unga með börnin 2 sem hoppa og skoppa stéttina. Börnin hinkra við gangbrautina og fara ekki yfir fyrr en mamma segir hvenær má. Megi hér alltaf ríkja friður, megi alltaf ríkja ást, móðirin unga og börnin 2.